Við höldum áfram hér á ævintýralegum nótum í þessum föstudagsþætti. Það hefur ekki farið fram hjá einu einasta mannsbarni á Íslandi að það eldgos í geldingadölum og þangað hefur fólk flykst í stríðum straumum. Og hingað til mínu komin þau Dísa og Adam Óskars börn sem að flugu yfir gosið. Hvernig kom það til verið velkomin bæði að þið réðust í þennan leiðangur? Mér finnst nú bara ekki spurningar að fara að gjósa, maður reynir náttúrulega að fara að kíkja á þetta og þegar maður á vin sem maður með sörkul að þá hringir maður bara í Lúlla og græjar þetta. Já. Og addi frétti að þessu og hérna vildi koma inn. Slókst í för. Já, fór maður bara. Er þetta fyrsta eldgosið sem þið sjáuð svona með berum augum? Nei, ekki alveg. Ég nú svo gamall að ég man eftir fleiri gosum en hérna hef ekki farið að þeim nema kröflueldum í gamla daga þegar þeir voru og hétu. Já, já. Þá fórum við nokkrar ferðir þarna menntaskóla félagar upp að þeim eldum en það var náttúrulega meira fyrir haft heldur en að stíga upp í flugvél og bara láta sig líða yfir sko. Já, já, það náttúrulega algjör lúxus að geta gert það. Algjör lúxus. Já. Og ég veit að þú, Dísa, þú hefur gert svo fræg að fljúga yfir eldgos áður. Já, já, ég fór líka með honum Lúlla þegar hérna Hólfrun var. Já. Þá flugum við og ennþá minni vel og það var alveg í kallarskendlet. Já, já, svona öðru, þetta var stærri vel núna. Þetta var svona twin otter, ég held ekki. Jú, þetta var samt alveg geggja, sko. Já, þetta var magnað vegna þess að við vorum svo heppin í þessu flugi eða þessum degi sem við fórum. Við fórum hérna mótni, flugum beint að gosinu, fórum þar 10-12 hringi yfir gosið áður en að hérna við fórum og lentum í Reykjavík. Já. Þar fengum við síðan bara pásu yfir daginn og gafst tækifæri til þess að hitta ættingja og börn og barnabörn og svona. Já. Fórum síðan aftur út á flugvöll klukkan 6:30 til þess að komast heim. Já. Og þá var náttúrulega farið auka hringi yfir gosið þannig að þetta var svona í raun fyrir okkur, tveir fyrir einn, sko. Þegar maður fyrir að norðan, sko. Og fengum tækifæri til þess að sjá gosið bæði að morgni og svo þegar birtu var aðeins farið að bregða kvöldið. Já, já, já. Sem var alveg frábært. Já, og þá var líka búið að breyta svo. Og þetta var bara eins og annað gosið. Já, ég trúi því. Það er svo skemmtilegt. Og hvernig, sko, samanburðurinn svo að hafa séð þessu holhraun nú nýlega og svo þetta, hvernig er, þetta er ólík gos? Já, ekki? Þetta er náttúrulega bara svona puntugos með af hitt var náttúrulega miklu stærra. Já, já. Allt öðruvísi. Voldur, en þetta er maður samt svona lítur að fyllast ákveðin lotningu, bara fyrir þessum kröftum sem hann er að verða. Já, já, já. Það var svo sem holuhraun náttúrulega var gríðarlega stórt og hundrað sinnum stærra gos og miklu meira hraun og hérna, öflugri kraftar að verki væntanlega, en það kom úr kvikuhólfi á meðan þetta er að koma úr möttlinum og miklu dýpra á þessu efni sem er að koma upp. Já. Þannig að hérna, þetta er skemmtilegt svona að pæla þessu pínulítið jarðfræðilega líka. Já, það er svolítið magnað að við sem kannski að komast í pínu tengsl við kjarnan. Já, já, býðum bara eftir kengúrum og... Já, hérna. Ég var að vonast eftir að fá svolítið að ferða mönnum bara frá Ástralíu. Já, já. En við verðum bara alltaf, og núna er bara einhvern veginn lífi líka þannig að við verðum bara stökk á stað og græ og gera það sem hægt er að gera hverju sinni. Já, við veitum ekkit hvað má á morgun. Þá getum bara að segja þetta aftur. Já, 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 ég meina, ég hef heyrt allt frá því að þetta, fólk segir þetta geti sloknað í þessum morgun, svo geti þetta staðið í 100 ár. Akkurat, og svona, já, þetta er opin tímarami. Já, aðeins, já, mér langar að fara líka, labbandi, hjólandi, eitthvað að þessu og þegar holurhraun var þá fór ég og baðaði mig svo í, þú veist, vatninu á eftir heita. Já. Þannig að hérna, maður fær alveg... Já, maður þarf að gera ýmislegt í kringum þetta. Já, einmitt, einmitt. En það er alveg rétt. Það maður á bara að sæta lagi og grípa gæsina með hennum. Já, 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 já. Og sem að þið gerðu náttúrulega. Já. Og ég veit sérstaklega svo Dísa, þú ert nú búin að vera iðin við það bara að grípa tækifærin og snúa svona hlutunum þér í hag í þessu heimsfaraldri og því sem hefur verið í gangi. Það er bara einhvern veginn ekkert annað í boði, sko. Við vorum nú bara að tala um þeirna rétt á þannig. Ég held að þeir sem að
þeir sem að lifa þetta af, sko, andlega og sálega, sko, þeir, það eru kreatífa fólki sem að getur bara snúið upp á það sem í gangi. Eins og við í ferðaþjónustu, ég meina hvað eigum að gera? Þegar allt bara, þegar lokað okkur í einu og öllu og öllum sagt að vera heima þá verðum við bara að gera eitthvað annað. Hvað kunnum við að gera? Hvað getum við gert? Við bara vippum í eitthvað nýtt og eins og ég gerði með því að í staðan fyrir að taka móti gestum í gistihúsi þá fer ég svolítið með gistihúsi mitt til fólks og sýnið hvað ég hefur að gera gegnum tíðina, breyta hlutum úr geymslu í gersemi og núna fullt af konum hjá mér á námskeim sem að læra að búa til fallega hluti úr einhverju dóti sem að kannski var ekki merkilegir fyrir. Nei. Endurnýting, margar flugur slegnar í einu höggi. Já, eða sama höfði, ef maður vill það. Já, einmitt. og náttúrulega eins kannski í framhaldsskólanum má segja svo hjá ykkur að það þurfti að náttúrulega aðlagast þessum aðstæðum öllum og gera alls konar breytingar og aðlaganir. Já, menn þurftu bara að setja undir þessu hausinn og fara með námið út á netið og nálgast nemendur á annan hátt eða gera tilraun til þess. Reyna að halda þeim við efnið og vera jafn skemmtilegur og maður í kennslustofunni að halda svona upp í dampinum á einhvern hátt. Þetta allt hægt með þessu interneti og þarna á líka við að vera kreatífur, að miðla efninu sínu, að geta gert það á mismunandi vegu. Hvort sem að það er að sýna hvað maður að gera með höndunum eða einhverju námsefni eða hvað sem er. Þetta er allt í raun og verið eitthvað námsefni. Já, ég sjálfu sér er þetta það. Og það er svo flott að geta bara að snúið sig svona og fara að læra eitthvað nýtt þegar maður má ekki gera neitt annað. Sko. Nei. Þegar það er þannig sem maður nærist, ef maður lærir einhverja nýja hluti. Ha. Já, ég held að það sé eina viti í staðan fyrir að koðna niður heima, Alla bara líta ástandið daginn. Og tilengja sér eitthvað nýtt og örfa huga. Já, prófa eitthvað nýtt þá lifna maður við. Já, og þið gerðu það sannarlega með þessu eldgosflugi. Ég held að hérna, margir getu tekið sér það til fyrirmynda. Bara þakki ykkur kærlega fyrir að koma henni í þáttinn og segja okkur frá þessu. Mér finnst þetta magna. Takk fyrir það.